Now ababhali nabaFarasi ngabantu bebesenza ingathi bayayenza into bengayenzi. Abazenzisi kahle kahle litsho izwi lenkosi. Haleluya. Kuba bathetha baze bangenzi. Bathetha gqibe bangayenzi yonke loo nto. Bapha imithwalo enzima. Ah, babopha imithwalo enzima. Funda mama. Esindayo. Esindayo. Ya. Bayibeke emagxeni abantu. Bayithi gqiphi phezu kwamagxeni wabantu. Imithwalo. Ah, funda mama. Babeke bona bengathandi kuyishukumisa nangomnwe. Babe bona bengeke bayishukumise nangomnwe lo wabo. Bawenze banzi amaqhaga abo ezikhumbuzo. Yes. Bayandise imiqukumbelo yengubo zabo. Bayandise imiqulungu bandize manje. Eh imiqukumbelo lengoba ifike ihuqa zanzi. Ungagqiba uthi before sishumayele sigoduke siyagoduka ngoku. Hallelujah. Eh sibulise usisi asiphe. Hallelujah. Eh iCryfontein eh ayizanga. Eh ubuninzi bayo ngoba umbanga waseSterrifield. Eh usisi asiphe wathi ngizayimela namhlanje noba ingekho yonke ndikhona mna. Hallelujah. Simgqibele kudala ke bangcwele lapha enkonzweni kodwa ke beke sambona emthandazweni. pha eh haleluya lithe izwi lithetha izolo xa nihlangene nevuselelelanani eh ekubonakalayo kula mithandazo ke eh nosisi wavuseleleka ngoba ndifike ehleli yedwa pha sekelindile umbanga engabonakali indawo eh ngendlela ebesekethi ndingxabe ngayo ke enkonzweni namhlanje Matthew chapter number 23 eh sifunde izwi bazalwane khona nje into esimasike siyithethe ngayo namhlanje sincokole nje bazalwane ngoba izinto ezi zikaThixo zijulile and yabona leli vesi ndinalifunda namhlanje naba babini bazabathatha bake baliva haleluya ngafunda ivesi elinzima kabi eh elijulile mhlawumbe babini bawumzayo awulazi mhlawumbe hayi bawuzayo angalazi chapter number 23 haleluya seyifunde lapho khona uYesu bazalwane uyaxhobisa uyalumkisa ulumkisa abantwana bakaThixo. Haleluya. Uyalumkisa. Izwi kaThixo liyakha, liyanqanda, liyalumkisa mntaka Jonas. Eh funda ke verse number 1. Sizakwehla nayo nje siyifunde. Siphele pha ku-8 sibe sesiyagoduka. Enhla kuvesi 1 kunesihloko uYesu khalimela ababhali nabaFarasi. uYesu unqanda ababhali nabaFarasi. Haleluya. Eh ithini esinye isihloko somi? Okay. Funda ma'am verse 1. Verse 1 Waza uYesu wathetha kwisihlwele nakubafundi bakhe esithi, Yes. Ababhali nabaFarasi bahleli esihlalweni sikaMoses. Yes. Konke ngoko abasukuba besithi kuni kugcineni, Eh. ze nikugcine nikwenze. Haleluya. Ababhali nabaFarasi bahleli esihlalweni sikaMoses. Haleluya. Now ababhali nabaFarasi ngabantu bebesenza ingathi bayayenza into bengayenzi. Abazenzisi kahle kahle litsho izwi lenkosi. Haleluya. Ngaba 8 ngabantu abangathi bakulento bengekho kuyo. Ngabantu bebekwazi ukucacisa umthetho kaMoses. Haleluya. Now lithi izwi lenkosi konke abakathi kwenzeni nina ze nikwenze kuthi uYesu. Funda mem. Kodwa ze ningenzi ngokwemisebenzi yabo. Na uYesu uyabayonisha ke ngokuba nina ningenzi ngolhlobo benza ngalo ngoba bona ezinto abazithethayo abathi zenzeni zenzeni ngoba zi-right but bona bayohluleka ukuzenza. Haleluya. Bonke abathi kwenzeni nikwenze kodwa ningenzi ngohlobo abenza ngalo. Haleluya. Funda mem. Kuba bathetha baze bangenzi. Bathetha gqibe bangayenzi yonke loo nto. Abazenzisi. Haleluya. Yey kuzila ukudla gqibe bangazili. Yey kuyanikela gqibe banganikeli. Yey kuyakhonzwa phakathi evekini gqibe bangakhonzi. Yey bayathanda abantu gqibe bazonda abantu. Yey kwenziwa. Haleluya. Bathetha Bathetha gqibe bangenzi. Ababhali nabaFarasi. Haleluya. Eh athi omnye hayi abasekho kweli lizwe axexesha he. Uyazibonela wena kodwa ke lithi izwi lenkosi abakuthethayo nikwenze but nina ningenzi njengabo. Ngoba bazalwane masiyithethe indaba kaThixo ayiphelela apha epulpiti. Lithi izwi lenkosi anizibabona ke Haleluya. Anizubabona ngokushumayela kakhulu. Anizubabona ngokuprofetha kakhulu. Kodwa abantwana bakaThixo abazana noThixo nizobabona ngeziqhamo. Emveni eshumayele uphile iphi impilo lo mntu. Haleluya. Haleluya. Ababhali nabaFarasi bayazithetha zona into ezilungileyo bayazithetha zona izinto ezinhle kodwa nina ningenzi njengabo. Haleluya. Funda mem. Verse 4. Yes. Kuba babopha imithwalo enzima. Ah, babopha imithwalo enzima. Funda mama. Esindayo. Esindayo. Ya. Bayibeke emagxeni abantu. Bayithi gxiphi phezu kwamagxi wabantu. Imithwalo. Ah, funda mama. Babeke bona bengathandi kuyishukumisa nangomnwe. Babe bona bengeke bayishukumise nangomnwe lo wabo. Bayithatha umthwalo bawuthi gqithu. Haleluya phezu kwabantu. Haleluya. Hey uva abantu bekhala bethi hey man hey man hey man hey man ayisilithwele ityala ngumonakalo. Haleluya. Izolo bokuzalwa yena sibiza imali ebhede yakhe. Izolo kuzala umkakho sibiza imali yomkakhe. Izolo kuzala uIminati sibiza usibeka umthwalo ubonakala. Kodwa yena akanawuchukumisa nangomnwe lo. Haleluya. Bathwele abantu phandle apha. Bathwele abantu phandle apha ngabantu bebathwalisa imithwalo. Kodwa bona abanawuchukumisa nangomnwe lo wabo. Haleluya. Hayi siyayi. Hayi siyamva manje beyibiza uthatha umonakala imali. Kodwa ye nje behlile nje uJJ. Hayi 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 yeye umthwalo kakhulu. Haleluya. Aze batsho baye bathandi Thixo namhlanje aze yaduma namhlanje. Thixo sayibeka apha namhlanje. Imithwalo bazalwane bayafuna ukukhonza abantu but imithwalo inzima. Haleluya. Haleluya. Imithwalo ethwaliswa abantu iyasinda. Haleluya. Funda ke mem. Verse 5. Yes. Yonke imisebenzi yabo ke bayenza ngokungaba ngabonwa ngabantu. Uyayiva ke ngoku yonke into abayenzayo bayenza ingathi bangenza bayenzela ukubukwa. Haleluya. Yonke into abayenzayo bayenzela ukubukwa. Haleluya. Dibana nomuntu ethi ushumayela izwi lenkosi kodwa ubona ngathi yipolitician. Hayi bo lo muntu ushumayela izwi lenkosi akalazi izwi na. Ngoba pha ipalamente ziyakhamana pha uNdlozi uphaka amathethe yakhe afuna uyithetha phaka amali emathatha afuna uyithetha phakame uholomisa athi wena wawungena license wancedwa ndim ndiyaxoka. Ubona uba oh, sewumhlaza ngohlobo wabenzela ilicense. Xa ufika esontweni benza the same thing. Nimbona nje nje ndim. Nimbona nje enje nje nje ndim. Yabazalwane izwi likaThixo. Labo bantu bathatha imithwalo bayibeke phezu kwabantu. Lithi izwi lenkosi ningenzi njengabo ke nina. Yonke into abayenzayo bayenza yebazalwane yebazalwane izwi likaThixo lifuna ukuhlonitshwa ngendlela uYesu lothetha lamazwi nguYesu uqoba soPawulos soPetros soJohn nguYesu ubajongile ufika ubona ah laba Nikodimo bashumayela babeka imithwalo phezu kwabantu funda mama Bawenze banzi amaqhaga abo ezikhumbuzo. Yes. Bayandise imiqukumbelo yeengubo zabo. Bayandise imiqulungu bandize manje. Imiqubungo le ngoma ifika irhuqa ezantsi. Ungagqiba uthi kungena ingelosi xa ingena phaya. Fikine indiza ithi bayenze ufuna nawe woyike uthi hayi kungena the man of God. Xa udibana naye phaya etrain bona. Hallelujah. Funda ke mama ndiqebile. Yini imonakalo ugxeka abantu kangaka? Bazalwane ndifundiswe. Funda sithandaze. Verse 6. Eh. Kananjalo bathanda izilili zobukhulu ezidlweni. Bathanda izililo zobukhulu ezidlweni. Ah. Lapho khona khona izidlo fika bexela bengena ba babekwe ngapi babekwe ngapi. Uwe funda mama. Kwanezihlalo zobukhulu ezindlwini zesikhungu. Kwanezihlalo zobukhulu ezindlini zesikhungu. Zesikhungu. Ezicaweni bafuna izihlalo ezikhulu. Hey. Ebazalwane uJesu unqanda into apha. Ngoba ezicaweni namhlanje kuliwa ngezihlalo. Kuliwa ngepositions. Kuliwa ngezinto nje ubone uba laba bantu nkosi yam le energy balwa ngayo bayiwaste kule mfishi imfishi yokulwa ngezihlalo bebengenakuyiwaste ekulandeni imiphefumulo. Haleluya. Haleluya. Ubone nje omnye mntakambanga ubone uthi xa haleluya. Ah, moya ingcwele. Eh bafuna ihlalo, more than ukufuna uThixo. Bake ndashumayela komnye umlindo eh ngapha emakhaya. Shumayela ngo-2015 ndashumayela ndashumayela kwandiphumayo ndabizwa ngumomncinci wam. Wandibiza umomi 2015 abuza mntakabhuti sowunephi iposition ecaweni sowunephi iposition ecaweni ndithi hayi hayi ungabi nawari wena momncinci ndingumntwana kathixo umntwana kathixo ndibuza uba ungubhishophi um unguyintontoni wazibiza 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 ngokwezwi lenkosi ndithi ndingumntwana uthi bakudlela indlala not wena bokufa wena hayi ngoba uve akayivile haleluya haleluya kunento mgebe wena ebekwa nguthixo kuwe engadingeki uba uzicela hayi ndiyinto ethile hayi ndithe kodwa abantu bayive uba ye ikhona into kule ndoda ikhona into kule nsizwa kodwa laba bacela ngujesu hayi abafuni nje nini abafuni nje funda wamfunda wamasithandazini nemibuliso ezindaweni zembutho yes. nokubizwa ngabantu kuthiwe rabi haleluya nemibuliso endaweni yezibutho nemibuliso endaweni yembutho lapho kubuzwa khona ukuthi hayi sifikelwe ngubani bani ngu eh the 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 apostle the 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 apostle eh, the one ufuna lona bebembonke endaweni zembutho haleluya haleluya bambonge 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 Haleluya. Kodwa bazalwane laba banayo lento kaThixo bona bafuni yonke lonto le. Bathule cwaka. Wayimva kasekamile uva Thixo. Hey le ndoda. Haleluya. Haleluya. Ngeke sibihlele phansi kaye. Kodwa laba bafuna kakhulu ukuphakanyisa babekwe phezulu. uYesu unqanda lonto bazalwane kule vesi. Haleluya. Ndandisebenza beGugulethu nje ngo-2006 ndisebenza kwaTelkom, Telkom esekhona. Haleluya, lenza i-training. Kukho inkonzo enkulu engazoyibiza ngagama lapha ngasendleleni. Hey kwakuliwa kulaa cawa. Kunexhego lilele ecithini. Limane lidubula pha limane lithi. Uthi le ndihamba nayo uthi jonga lo. Ufake i-uniform yecawa udubula pha ecaweni. Kuyaliwa. Zihlalo into efunekayo. Balwa ngezihlalo. Ah, moya ingcwele uJesu unqanda yonke lonto leyo. Uthi nina ningayi iyeke yonke lonto leyo. Funda mama sithandaze. Verse 8. Yes. Ke nina maningabizwa kuthiwe Rabbi. Yes. Kuba mnye umkhokeli wenu Yes. uKristu. Yes. Nina ke nonke ningabazalwane. Nina nonke ningabazalwane. Hey. Haleluya. Haleluya. Indaba kaThixo bazalwane ayifuni bantu bazaziphakamisa. Ilizwi lenkosi okuphakamisa iyawuthutshwa and kaloku kuyaliwa mafuna umaqhaza ezinkonzweni ngehlalo kuyaliwa. Awudala kunini mna ndaba ngumvangeli kunini ndaba haleluya. Eh bazalwane ndicela mina ndithethe nje xa yabona abantu abasekule level kabamzala. Abanabo bothutha abazalwane ngaphaya abehlenyuke thina thina ngoba ye ye banamagxa. Wathi wathi sebekhukhumele bathe. Ibongamele lento. Banomoya wobubhali nobufarasi. But xa ungene ngokaThixo uyathobeka. Yaliwa mfo ungene ezikonzweni ngesihlalo. UYesu eyinqandile le nto. Haleluya. Haleluya. Haleluya masiyeke bangcwele lapho bendiya khona. Xa ukhonza uThixo uthi ndifuna uThixo ndifuna uThixo ndifuna uba ngumntwana kaThixo. Enye nenye uyayazi ngoba ii-gifts zona zikhona nje. Corinthians chapter number 12 lithi izwi lenkosi abanye banikeza ubufundisi abanye banikeza ubupostile abanye banikeza ubuvangeli abanye banikeza bathethe ngeelwimi ezintsha abanye banikeza ukutolika iilwimi ezintsha abanye banikeza ubuprofethi ngumoya wodwa lonikeza ezinto haleluya Kodwa wonke umuntu uzawufika esithi ndifuna esiya. Eh ingxaki sihamba nale ke sona. Hallelujah. Hallelujah. Acts chapter number 10 sithandazeni sigodukeni bazalwane. Acts chapter number 12. Chapter number 10. Izenzo chapter number 10. Sithandazeni sigoduke kuqhebile ukushumayela.